एजुकेशन सिस्टम है, एटलीस्ट यहाँ के ही बच्चे ग्रेजुएशन के बाद बीएड करें और वो एग्जाम टीचर ट्रेनिंग का जो एग्जाम है वो दें और उसके बाद यहीं पर एम्प्लॉय हो। बच्चों को एजुकेशन के साथ साथ एम्प्लॉयमेंट भी मिलता है। इस तरह का जो हमारे काउंसिल के मेंबर्स सब यहाँ बैठे हैं, मेरा उनसे भी निवेदन है, थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की जरूरत है, थोड़ा एक्स्ट्रा मेहनत करने की जरूरत है, आउट ऑफ द बॉक्स प्लानिंग करके उसको इम्प्लीमेंटेशन करने की जरूरत है। जल जीवन मिशन का भी रिप्रेजेंटेशन हुआ, मुझे ऐसा लग रहा था कि जल जीवन मिशन बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा, पर गांव में अगर 51% नल से जल मिल रहा है तो ये गुड अचीवमेंट भी है। पर हैरानी ये कि जहां बैठे हैं वहां पर घरों में नल से जल नहीं है, उसके लिए काम करने की जरूरत है। Mister nang khomri long tung karbilo Charlie song pet niltum memorandum ki pidam along labang so puthak nilitum pidun parjir los tami rat aphan kapachini megji pu penali tuna khomri ponali to suri suri akero pilo memorandum along la ke toke ka prek kalilo ke chengsi la ke ilitum waru nepin tene nepin auwe ilitum akarbia khaina ke song mate itum akar inai la ke article 244A lo lasi nilitum pini KSA Hamren Regional Committee pensitame nilitum labangso ase yang tong pini alangli inu Union Minister Harsh Manotra ke hayal ke bang ustame nilitum cisik pamepen article 244A bangke tokjir pen tame pidun lo lapena bangke angno pati bogdun si nilitum angno angde anu angden sitame article 244A bangke nang pacun pivek nang jipun nilitum tanpa jir midun lo lapen number 2 bangke lalo ilitum veskar biang long jasemet pet ilitum kache song nang waret mata ke doso jon nai lake border lo kedam tangan ni pensame border issue batai karbilo charlia song pen chotkali ladak kadokowe dak local citizens different social organizations pen itum cherap chiri pen ceklo aningkan ahoy adu ahoy farmer tum suluk sodak pen kache song nang lake son dolo sitame piniar nian sitame laso adu ahoy aprang ateng ke plengli mateng pen ke pathir thibji aphan ladak state government pen stame initiative and aid rasol si theklong lo ke damtang dame regional committee isi seng lo sitame halata ke ledang ninga lele de rasol si litum thekdam na si labangso puthak sitame labangso meghalaya pen west karbiang long border long pan sitame permanent solution je ing samjin pen ke wang jiar ni sitame lapuson border men pen thangnat ka chihuri ka be jia phansi nitu memorandum long sitame nu point number 2 long bangke nitu immediate interstate border west karbiang long pen meghalaya bangke permanent solution one pinai gusin tum jongpon lo second third point bangke lo third point bangke pinili tum west karbiang long ke isia district bukeli tum kachi pujong itum ladak taunang bong sitame to war ki me tum theklong piglang ahok tema pini karbiang long autonomous council kachari pon tum CM sar ka bor ipen to war ke ong dung adim ke nangle lo sita lapen le tum ke torji kalilang pinilangdam sinang nili pen sabuda kita matowar habit haramason hulik ke thesoso kali haladak arar tum kisung hektik dam towar ka cheleng pini konsilabas difu ke le ia phan towar ke heno joine 12 ghonta nang koklason sintum theklong lo lasini tum ladak highway phan se tame ladak nili tu sabuda nil tum hanglo lapena bangke tumpreng pen khanduli via hamren bet lapame nil tum toklo atinon asamala nang le pustame laso towar ke kewangjiar ni tum phan dordela athil nitum tame karbia khai tame ke bangjiar ni ching thurbom ji lapen infrastructure itum transportation tame da business tame kaching thurdu ji pulote towar bangke hekrong mate ning the thip nang ji lasi highway bangke nang piwek nang ji pulitum dak tumpreng lu khanduli lapen pu hamren koi pro nitum pipon lo lapen bangke aku isi dolang highway ladang nitum ke hangdun boy thalang so pen jiri kendeng pu khiruni kroipet latan nitum hangdun lo athi non tame theklong lo la khiruni at jengkha pen khiruni ke dam towar ladak ke highway to wek nang jia towar long sipini krong ni dawe lapen side bump dawe laso joine gari ka chepek sung piklo accident ame koal ne lodo laso towar ki bi joine lasi ladak highway nang piwek nang pusin tum jong dun lo lapen abang ke west karbiang long ilitum natural resources do pik
itum arlong pen cenglok sangti pen cenglok kaprek dopik la pen cutiki copi pen kacot som same cek pen cenglok ilitum arpek pen cenglok hanso ilitum kecual son tame tharve jangpong kaprek ilitum hormu daklong sitame laso hormu phaladak pen productivity ke wania phaladak ilitum thang awar sayabe lasin ilitum dak Veskar biang long ke pu kirunia part la pen jengkha part na ke nok tame pik ta laso nok tame kacot jorat hayabe lasin itum dak sugar mill hanglo lapen bamboo industry ni tum dak hanglo lapen kaprek industry la dak wan nangji punil tum hang dunlo lapen lastly bangke ilitum veskar bianglong lapen kar bianglong farmers tami pinya por ke me khut nil tum jong dunlo pini kar bianglong long bangke kacharli hina bangke kar bianglong angkang tami university sibet la anta full fledged kalila lasila tami prabjin dan full fledged tangpi nangji lapen bangke veskar bianglong long bangke science kacharli award sai belang lasi science kacharli award sai dak nang pinangji lapen dak hamren along sistame isi mesen na college dak waisong college sistame la dak full fledged college nang pinangji pusi nil tum dak memorandum long jongpon lo lapen nilitum thekthedat sistame karbi lochar lia song pen alang litum kaningje alam mate hindi alam pen niltum chingki dun bor isi niltum akemang stame waida klar sa pen niltum than dun lo la pen churo nangji kiong dung ladang niltum kar bilocher lia song akemang long iltum ninga chi thena isi mate kar biang long tonomas council pen memorandum stame niltum kaching bar krisi kiong lo lasi la anang bong pen stame niltum dak akiong dung apona bangke chun wekji pusining thedam lo dalam pudam pulote ninga chi thememe olam ke aveder lo athike karbiara dakar inai lage hemprek lo ferangke tum hemprek a farman la article 244 e a farman kar juduna bangke lamboy nang pik kang ke dara bangke la bangke nil tum bangke ningduk chipinang kokpo athike la bangso a bjp party tum dak sarkar bang ve ko ke lk advani pen chenglok ratna singh pen chenglok bjp senior leaders tum kar bianglong nang ka humri la bangso hemprek sina ke chak mati kopine self help group pele na ke chakali kopine kaprek le na ke chakali na ke chak hemprek ke te pini union minister alang like wang hut hemprek aputang memorandum pidun lo hemprek aputang media to makar judul lo cm sar ame thang masita me hemprek alam ke ruithulem det si alang liphan ke pachini dun lo ta pherang ke tum karju hut nen ke paklar kan ke det ke than kan ke det bang ke lake hemprek abang ke bjp atum nang ki pi kangtung te ma putanil tum ma thame me lasi lapuson angdeng jong si wang bom boleh ke wang jiar ni bangke itu minister ratung wang sita hemprek alam bangke nilitum arjuing tung telo nilitum sita me hela bangso hemprek kari ya panamar bangke karbiang long pen angdeng nang yang song bom lo non sita me ingdeng isi ke nona sorkar nang pi mene pusi kiong dung tum towar culang jat jong si nang pi pedet polote hemprek a farman ke ladak ke thedung a moment puthot wang thuji pusi nili ning thedap